Wetin be the name and wetin you dey do? I be Ogene Caro. Okay. I'm a student. I be student. Delta State Polytechnic Ozoro. Mass com. I study mass com, yes. Okay, but you hear say dem do election recently. You vote? Ah, I no feel like I no vote o. Ah, you no vote? I no vote at all. But who you like make win before? Na Atiku na. Atiku. Atikulation. Articulation. Yes. So now wey Buhari win, how you feel? Ah, very, very bad. My mind, I no just dey down at all. Why you think say he no suppose win? Ah, wetin na? 4 years wey he rule Nigeria, nothing come out. Like, everything just dey high. Nothing to show for it na. How far? He no suppose win na. He no suppose win. Why you feel say he no suppose win? At least if for just elect another leader, so I go know whether na him be the cause of Nigeria problem. I no understand. You know, so I know say wayo dey sha. I know say wayo dey. Okay, before I let you go, if na Atiku win, you think say Atiku go fit do pass wetin Buhari dey do? After all, we go just dey look am na. If he go try pass Buhari. If you go try pass. Yes na, because before Buhari enter, na so Jonathan dey before here say Jonathan no good. Buhari still enter, na him own even worse pass. So we want before, like, try another person na. How far? Na so. So Buhari and Jonathan, which one you think say even good pass sef? And Jonathan na, dem no dey ask that kind question. That one sef no be question sef. Na Jonathan good pass. So as a student, wetin be the Nigeria of your dream? Wetin you want make Nigeria be like? Make Nigeria be like, I even know that kind question sef. Nigeria, make we need better leader wey go make Nigeria go forward. That kind thing, we no dey go back. And no, that kind thing, I no like the way Nigeria dey back. E no good, abeg, e no good. Just like that.